Azul. Bɣiɣ kan ad wen-id-awiɣ kra n ssebbat i walaɣ imahat, nniɣ-as, di lfayda-s la JSK, ma tejbed iman-is deg urar neɣ la compétition akken umi qqaren la Coupe de la CAF neɣ taqbuct n la CAF. Lmezwir, la JSK tessaweḍ tefreḍ tamuɣli-ines i yixṣimen-ines, ladɣa imḍebbren n la FAF, imi d ayen i t-yeǧǧan xeyyren-d la JSK bac ad tili d nettat ara imetlen tamurt n Lezzayer ar teqbuct n la CAF. Meɛna nwala la FAF amek ur tcudd ara la décision-agi-ines ɣer kra n règlement neɣ ɣer wayen nniḍen. Nwala au contraire yiwen n umḍebber, Mass Ɛmer Balul, i d-yennan belli ayagi d lextyar n la FAF, point à la ligne. Lmeɛna-s am tecki d akadu i d-fkan i la JSK, ayen ur tqebbel ara la JSK. Rnu ar wayakini tuffɣa-nni n yiwen umḍebber n l'US Biskra i d-yennan kra n wawalen, imahat ilaq sɛan lmizan-nsen, ilaq ad ten-yeṭṭef yiwen di lḥesban-ines. Yerna yenna-d imḍebber akkin n Biskra belli ur ilaq ara amek ara turar la JSK la Coupe de la CAF, lweqt ideg la coupe akkin normalement ad d-tuɣal i wid yetturaren la Coupe d'Algérie, lweqt ideg la JSK, akken teẓram, éliminée i les 32e de finale de la Coupe d'Algérie. Di taggara, akken teẓram, neqqar akkit la JSK, c'est un club pas ordinaire, c'est un club de valeur. Ihi nwala imahat axir-as mer ad tejbed iman-is, wa ad teǧǧ l'US Biskra, d nettat ara yuraren taqbuct-akini n la CAF, i lweqt ideg tella la contestation fell-as, u d ayakini ad yili c'est un geste ara ikecmen deg umezruy n terbaɛt n JSK akked diɣenni le football algérien. Rnut diɣenni, la JSK ad tqabel la Coupe de la CAF akini s waṭas les charges, ladɣa imi yella waṭṭan akini, le Covid-19, yesɛan aṭas les risques nniḍen. U ma nerna diɣenni, nezmer ad d-nini belli l'effectif yesɛa tura la JSK, c'est un effectif jeune, ur yettwaheggan ara bac imahat ad yurar la compétition africaine. Rnu-yas les matchs, 36 matchs championnat national, rnu la Coupe d'Algérie, rnu ayen nniḍen, qqaren imezwura, ay aḥbib a leɛqel. Ar tufat.